Hello, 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 hello. Kan tlangtar kan i ṭhumhnak Baibal hi kan dihlak in thiam lomi pakhat hmanh um lo ding i kan chiah kha a herh tuk caah Pathian ṭihzahnak in van dir ta rih ko sih mu. Ka hnu van ka zul u law. Cun a donghnak te kha Lai Baibal thiang ṭialmi le ka ṭialmi kha ka fonh i Pathian ṭhawnnak hmual a si. Ṭhawnnak le hmual kha ka van fonhmi si ti kha thei u law ṭha lai. Zaangfah in ka hnu rak ka zul u law. Kuatkhat Korin dal khat caang 18. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmang mi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmang mi hna kannih caah cun Pathian ṭhawnnak hmual a si. Thla ka cam ta lai. Aw thiangmi ka Pa, kan taksa nih a herhmi na thluachuahnak ti le rawl kan ei din hnuah zungzal nunnak rawl tak a simi na bia ah i hawikomhnak nei ṭhan kho ding i a sunglawimi hmun le caan na kan pek ṭhan rih caah kan i lawm i na min thiang thangṭhat si ko seh. Khrih vailam misual khamhnak kong hi fel fiang tein kan theih khawh nakhnga aw Thiang Thlarau na bia ngaitu na thinlung in nangmah nih na timhlamh a herh. Tuzan le zong lam kan hruai law kan sinah chim na timhmi fiang tein hngalh khawhnak kan pe kan bawm hram ko. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Thu hna usih law. Genesis sullam nan thei maw? Genesis timi cu hramthawknak ti a si. Baibal ka leh hlan ah hin Moses cauk panga hi ka let hnga maw let lo timi hi caan sau nawn khuaruahnak ka nei i a ka bawmtu bik pakhat cu Falam Baibal a lettu hi kanmah Hakhami Zokhua Dr. Hre Kio si. Falam Baibal a rak leh ahhin Moses cauk panga hi Mirang ta hmang duh loin a dihlak na leh. Kawl Baibal ka zoh ṭhan i Kawl holh ka thiam lo tuk nain an leh dih fawn. Cucaah cun a ka leh a ṭha ko lai ka ti i cucaah cun ka lehmi Baibal history Baibal hna hi nan zoh si ahcun Genesis nan hmu hrimhrim lai lo. Hramthawknak tiah ka leh i dal khat hi zei hramthawknak dah si nan thei maw? Hramthawknak dal khat ah zei hramthawk rai thawk? Le le van le a chungah thil ummi vialte hramthawknak. Mirang nih tawi tein universe. Beginning of universe. Dal hnihnak, zei hramthawknak? Beginning of zei mankind, man, minung hramthawknak si. Minung timi cu phun hnih. America President thar Donald J. Trump nih only two gender A aupimi cu nan thei ko lo maw? Pathian nih gender pahnih lawng a ser. Cucaah nu dok lo, pa dok lo timi hi khuachia in a rami khuaruahnak si. Donald J. Trump hi khuaruahhar ngai cu si ti. Cucaah America ah only two gender. Nu, pa cu lawng lawng si ding. Ti men zei ruangah hramthoknak dal nih hi cawng law two gender lawng lawng na hmuh lai. Pakhatnak cu pa zeitin dah hram ai thok? Ṭha tein ruat u, Bible hi cawng u, rel u. Nu hi zeitin dah hram ai thok? Dal hnih ah um. Scientist rual hi Pathian a um lo ti tu an tam ngai. Pakhat pa cu Pathian um bak te zumtu scientist ka um ve. A hawile vialte Pathian um lo ti tu hna kha thaizing ah cuka hmun ah suimilam cu ra u law Pathian a um ning tehte kan piah hna lai ti. E an ti an ra i a caan hmaan te ah an ra ti an rat hlan ah khan anih Pathian a um ti mi scientist pa nih khan vawlei a rak cawh a rak rak cawh i dip chungah a rawn i a rak thlai i a pawngah saruh a lak a thlai ṭhan i Pathian um lo timi rual cu an kha Pathian a um ning tete kan piah hna lai mu ti thingtan ai lak i ka tuk lai i a thawng kha rak ngai u law a ti ne e ti vawlei a cawh i dip chung a rawn a thlaimi kha thingtan tuk i puk kha puk ti ko lo maw sile a pawng i saruh a thlaimi kha tuk kak Zei ruangah dah puk le kak ti nan thei maw? Hramthawknak dal nih Genesis 2 chapter ah cucu um ti. A van rel i dal hnih caang sarih ah Pathian nih vawlei dip aa lak i mipa man a ser. Cu ruangah pa vialte kan aw a puamnak vawlei aw kan chuah. Nu cu Pathian nih Adam thu hrawh a ihter i a nak ruh a lak i nu a ser tikah nu hi an pum a ngan zongah an aw ṭhia. Ruatu. Cucaah kan Bible ṭha tein a cawn a si ahcun hramthawknak dal hnih zongah hin Pathian bia hi zumh a tlak, i nunpi awk a tlak, i thihpi awk a tlak. Dal thum tunai te kan zoh i sualnak nih minung nun ah zeiti bantuk in dah rian a ṭuan? Beginning of sin. Sual hi zeitin dah hram a rak thawk? Tampi kan cawng manh lo. Dal li kan phan tuzan le ah khan dal li te zei ram thawknak Hramthawknak dal li sin a si dal li a zeidah zei hramthawknak dah um rel lo bak na tuan nan chim kho maw? Beginning of what? Zei? Lainawn hramthawknak. Aho nih dah aho dah nawn? Dal lia khan aho nih aho dah nawn? Khain nih aho a chuahpi a nau bak a nawn. Lai nawng. Murder. The beginning of murder. Lainawn ramthoknak si. Vawlei cungah chungkhar hmaisa bik cu zei chungkhar? Lainawng chungkhar. Dal nga te zeidah si? Dal nga hi mu a hram thak dong tiang nam rel ahcun zeidah na hmuh lai? A thi, A thi, a thi, a thi, a thi. Atu naite kan cawnmi ah khan Adam kong kan cawnmi ah khan ngaknu pakhat nih khan bia hal i Pathian nih khan Adam le Evi kha an sual a ngaithiam taktak lai lo. Zeicahtiah Eden dum a ṭhawl hna kha ti si lo ma kha hal tu kha ngaknu kha um maw? Oh, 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 si di. Oh. Sia sia. Zeruang na ṭhawl? Bible ah cawng law pahnih na hmuh lai. Pathian nih Eden dum in Evi le Adam a ṭhawlnak kha an sual a ngaihthiam lo ruang a si lo. Zei ruang ah dah ṭhawl ti ahcun Pathian cu a bia kha kilven peng a timh i a rak chim cangmi a bia a tlolh lonak dingah pakhatnak ah a ṭhawl lo si ahcun Adam nih a rauh hlan ah zeidah ei lai? A ei cangmi cu siaṭha hngalhnak thing. A ei rih lomi cu zei? Nunnak thing. Khakha ei ahcun zeidah a cang lai na thei maw? Adam kha dan a tatnak ahcun leidip in lakmi na si, leidip ah na kir ṭhan lai. Death sentence a pek. Kha bia kha Pathian nih kil vel a duh. A ṭhawl lo si ahcun nunnak thing kha ei si ahcun a thi ti lai lo i Pathian bia kha a tlolh lai. Pakhat. Pahnihnak ah a ṭhawl ṭhan Bible na chimmi cu lo thlo ding in a ṭhawl. Zei ruangah? Ṭhawl lo si ahcun Eden dum ah Pathian nih rawl a pekmi cu theitlai si i Pathian chiah ciami theitlai kha a lo ei ahcun a thlan a chuak hrimhrim lai lo. Cucaah cun Pathian nih thlanhri puak in na cawl hnu lawnglawng ah ramlak i khomi rawl na ei cang lai a timi bia kha a tin khawh nakhnga Pathian cu a bia a dir. Cucaah cun Pathian bia na dir ahcun Bible ah na dir a si ahcun Pathian ah na dir. Bible ah na dir lo si ahcun Satan nih hin duh tawk in an thui ko lai. Satan nih ṭihmi pakhat lawng a nei. Zei Pathian bia lawng lawng. Mifim a ṭih lo, mithiam a ṭih lo, mirum a ṭih lo, miralṭha a ṭih lo. Ṭihmi pakhat lawng a nei. Pathian bia aa tlaihtu lawnglawng a ṭih. Cuticun dal nga cu Pathian nih Adam sinah leidim an a kir lai timi bia a tling i a thi, a thi, a thi, a thi, a thi ti lawng te na kha ti. A thi timi dal dal nga. Dal ruk in dal hra zei dah um? Zei hramthawknak? Pumpak thihnak si ti loin a bu bakin Pathian nih sual man dan a tat i Noah le innchungkhar minung pariat dah ti lo cu minung vialte le Noah i tilawng chung i a ummi dah ti lo cu midang vialte cu thi dih. Dal cucu dal ruk in dal hra tiang an dal 11 ah zeidah si? Zei zei ram thawknak? Eh zei dal 11 zei ram thawknak dah si? Genesis ti si hram thawknak ti si cu. Bible kha khati khan nan theih herh. Khati an hal tikah rak let kho ding bak in timhcia nan um hau. Khrihfabu pakhat nan si tikah cun mu kha bantuk a theitu hna kha nan um hau cu. A ngai te Genesis dal 11 ta cu thei lo awk lai midang nih an thei lo Laimi nih cun thei bak ding si. Zeica nan thei maw? Genesis dal 11 cu holh dan hramthawknak. Babel lung an rual i pei van tawng in inn kan rual lai i kan pu Noe chan i ti tilian a tlun tikah a thah hna bantukin kan nih cu tilian a tlun than zongah cu inn sang ah cun kan kai lai tilian ah kan tha lai lo. Zing ni a chuak a zeidang kan tuah lai ti um loin cuka ah cun minung nih cun vantawng in khualipi kan tuah lai an ti. Babel lung an rual i Pathian nih hun zoh tik aw minung hi pumkhat an si holh pakhat an hmang i tuah an timhmi thlauh khawh an si ti lo. Cucaah caang sarihnak a zei? Ra u law vung kal u si. Let us go down. Anmah le anmah an holh an i theih khawh nakhnga lo an holh vung danter hna u sih. Cucaah cun Trinity timi cu Zumh lo awk a ṭha lo. Zei ruang dah an holh danter lio Pathian nih let us go down kha vung kal si au dah sawm. UPC nih cun vancung mi sawm ti men lai. Tha tein ruat u. Pathian pakhat ah mi pathum hi zungzal zungzal in rak um cang. Minung an ser lai zongah Minung ka ser lai ti lo, kan ser hna lai. Kanmah mui an keng lai, kanmah he kan i lo lai. Cuticun Pathian cu cu Babel lung an rual cuang tawng kan rual lai ti me cun Pathian nih an tinhmi thlauh khawh si ti lo ti thlauhnak lam pakhat lawng a thei i an holh ka danter ahcun nan rianṭuanmi ṭuan ti hlah ti hau lo a ti. Chikkhat te an holh a van thlen bak ahcun Tlakrawh van ka chan. Bale. Ai. Khat le van so i tlakrawh kha van ka chan. Kia he. Ruan manu. Khat le bang e. Ziang e. Zei e. Genesis dal 11 cu holh dan hramthawknak a si. Cucaah cun holh pakhat a hmangmi cio kha an i hlawmh i nan rianṭuanmi kha ngol u ti hau lo. Rian an i fial kho ti lo. Nu rian an i fial khawh ti lo cun cu vial si ko. Nan rianṭuanmi ngol ti hau lo ti lo. Pathian nih a tinhmi cu khuaruah cu vawlei cung an i ṭhek i cucaah pakhat hmanh nih Pathian timi an thei ti lo i minung nih a sertu a thei ti lo i cucaah a thinlung a thlarau ah a tihalnak remhnak dingah amah kut in a sermi milem kha biak hram thok i cucaah Genesis dal 11 i bu holh dan hram thoknak lawng si lo i minung nih serchommi milem siasal idol worship vawlei cungah ai thoknak si. Minung pakhat hmanh nih sertu Pathian a thei ti lo. Cu ruangah Mirang nih turning point an timi cu zeidah a si? Genesis dal 12 nak. Vawleicung minung vialte nih Pathian an theih ti lo lio ah Pathian nih cun a sermi minung cu hnulei a chit kho lo ve. Cuka mi pakhat au hau Abraham. Khakha turning point a biapi taktak mi kha si. Pathian ah Abraham a kawh lio ah hin khuazei ram ah dah um lai ti an zum. Hi ram hmanthlak ka suai. Rome, Italy, Greek ram, Asia, Syria, Assyria, Babylon, Persia, Arabia, Egypt, Canaan. Pathian nih Abraham a kawh lio hin khuazei ram ah dah um lai ti an ruah. Khuazei eh? Hmm. Khi Mark ka tuah cang i Mai ka um lio ah hin Pathian nih Abraham cu a kawh i nan dihlak in ka cu law na ram na rualchan na pa inn chuahtak law ram kan pek lai mi ah kal. Hebrew cakuat i rel hmanh law khuaruahhar ngaimi bia na hmuh dingmi cu a kalnak ding hmanh hngal loin ai thawh colh a ti. Khuaruahhar taktak si ti. Kalnak ding hmanh hngal lo i thawh colh cu. Zeitluk in dah Abraham nih Pathian hi a rak zumh. Khuazei ram ah dah Pathian nih a ka pekmi ram a um ti zong a thei lo. Asinain Pathian nih na ram, na rualchan, na pa inn chuahtak a ti eh a ti aa puk colh ve. Kan a ra i mah hi Assyria ram ah hin kan Haran timi khua um i mah cu kan Haran ah cun sau nawn a caam i cu hnu ah Pathian nih a za cang ram kan pekmi a kalh a ra i hi Jordan tiva hi tan in Kanaan ram ah a lut i biakṭheng a dirh i sa a thah i lung cungah a sathahmi ka chiah i vanva an ra i langta pawl kha sa kha kan ei lai ti Abraham nih a siang nemmam lo i ṭhawl nai khat le ṭhawl khat le rak e ai phazo lo khat le kal ṭhawl lengmang. Bible a chimmi cu zanlei ah Abraham cu thu hluahmah in ai hngilh i ti. Kha langta pawl a ṭhawlnak ah a ba tuk ze zong si lai cu. Mu. Cu aa hngilh lio ah Pathian nih bia ruah i zeidah ruah? Na tefa hna cu an ram a si lomi mi ram ah kum 400 sal an tang lai i an rian an ṭuanpiak hna lai. Pathian nih chim ko. Abraham nih fa pakhat men nei rih lo. Kha Pathian bia kha tling i hika um lio ah Isak a ngeih i Isak nih fapa Jacob a neih i Jacob nih fa 12 a neih i cuticun hika ram ah hin khua an sa i Pathian pekmi ram ah. Sinain na tefa hna cu mi ram ah kum 400 sal an tang lai timi Pathian bia kha a tlin khawh nakhnga ding caah zeidah cang kha? Hi ram vialte mangṭam a tlung i minung nih ei awk rawl nei ti lo. Cu ruangah Jacob nih a fapale hna cu, ziah nanmah le nanmah nan i zoh i nan ṭhut ko. Zoh u, rawl ei lo ei awk ngei lo kan thih dih lai hngal lo maw? Egypt ram ah rawl a um ti ka theih, va kal u law kan ca rawl va caw u. Kha ram hmanthlak kan suai chan hi ṭha ten rak zoh ta mu, cuka zawn ten rak zoh ta u hi. Kanaan ram in rawl caw ding in an ra i zoh hi Egypt ah si ko cu hi. Rawl cu an caw i an kir i an ei i a dih i va kal ṭhan u ti an kal ṭhan, an ra ṭhan i cuka ah an rawl cawkmi cu an naupa an zuarmi Joseph nih a zuarmi a si an thei lo i a donghnak Joseph nih a ule sinah ai phuang i zeidah tuah? Ka pa nung maw? Nung e. Nan dihlak in ra u. Mangṭam hi a fak tuk i phurh chom ei ding ah cun a har tuk. Phurh hau lo in a hmun ah rak ei u ti. E an ti. Pathian pekmi an ram kha hnunglei sit in zo khi Egypt an kal i Pathian bia a tlinnak ding caah Bible zumh a rak tlak ning, ni chiar te rel awk zong a rak tlak ning, i nunpi awk a rak tlak ning cu a chimmi bia cu tling e. Kha zoh hmanh u. Joseph nih a pa cit dingah sipesel rangleng a kuat i A pa nih cu rangleng cu a rak cit i an ram a simi Kanaan ram hi hnunglei chit in Egypt an ra. Minung zeizat an si nan thei maw? Kanaan ram chuahnak in Egypt a kalmi minung zeizat an si? Bible zeizat a ti? 75. Khakha Genesis le Exodus na zoh cun 70 a ti lengmang lai mu. 70 a ti i asinain lamkaltu dal sarih ah khan 75 a ti. Bible hai kal tiah cheukhat an ti. Cucun biahalnak 50 le a lehnak timi cauk ka ṭialnak zong ka ṭial chih. 70 zong a hmaan, 75 zong a hmaan, a pahnih tein a hmaan. Zeiruangah voikhat poah ah Kanaan in Egypt ah pokmi cu 70 an si. Zeiruangah Bible ah 75 ti? Egypt ah a rak um ciami an um. Aho? Joseph pakhat, a nupi pahnih, a fapa pahnih pali an sinum panga an rak um cang. Cucaah a pok taktakmi cu 70 an si nain a rak um ciami panga an um i kha rel si khan 75 an si. Kha nihin ah hin tuzan lei ah hin kan chawnmi hi zeidah si nan thei maw hi tahchunhnak in langhter a si. Nan dihlak man ka zul ta u law Khrih vailam i misual khamhnak cu tahchunhnak in langhter a si. Vawlei ser hlan ah Pathian nih a ruah. Cucu minung na theih khawh nakhnga bia na chim. Bia na chim dih hnuah Pathian nih a thlam in a langhter. A thlam in a langhter hnuah Pathian nih tahchunhnak in a langhter ṭhan. Khamhnak hi mu nangmah naa hngalh tluk in na hngalh hi Pathian nih a duh tuk i an hngal sual lai lo ti hi a phang tuk i cu ruangah cun a thlam i a langhter hnu ah atu cu tahchunhnak bak in a langhter i a tahchunhmi hi kan ka ṭial dih hihi hi cauk ah hin a um ko lai. Hi Khrih vailam timi cauk zong ah khan a um i nan nei mah hi ukul ka rak phurh i hihi mah hi ning bak hin kan cawng lai ka ti caah khan ukul ka rak phurh. I a herh a si ahcun kan cah khawh. Hakha ah a um ko rih. Tu lio cun nan theih bantukin a herh a si ahcun tuzan ah phone in cah khawh in colh ko rih. An rak kuat ko lai. Hi ṭha ten rak zoh mu. A ngei mi pawl rak zoh rak rel hrimhrim u. Le cutin a tahchunhmi hi zeidah a si? Egypt ram nih a tahchunhmi cu vawlei. Egypt ram siangpahrang Faro nih a tahchunhmi cu hi vawlei uktu siangpahrang cu hodah a si? Satan. Amah Jesuh zong nih vawlei uktu bawi tiah Jesuh nih a rak chim kha Satan. Egypt sal Egypt ram i Faro siangpahrang tangah Pathian miphun sal ah an tang. Cu nih a tahchunhmi cu Jentail mi vialte zong Satan tangah sualnak sal tangah kan tang ti kha a rak tahchunh i cuka i Faro kut tang i sal tangmi hna luatter ding ah Pathian nih ahodah a thim? Moses. Moses nih zeidah a tahchunh? Jesuh. Tha tein ruat mu a tahchunhmi hna hi. Egypt saltannak i an luatnak kha Pathian nih a hmanmi cu Moses. Sual saltannak chung i kan luatnak ding ah Pathian nih a hmanmi cu Jesuh. Cuticun Egypt ram in an chuak i asinain an hnunglei khan an dawi hna. A dawitu cu Faro ralkap an si. Hi Faro ralkap nih zeidah a tahchunh? Sualnak phun phun a kan dawitu, kan thlarau zungzal mei ah a mit lomi hell mei thla ding i a kan dawitu hi sualnak si. Bible ah sual man cu zei? Thihnak. Pum thihnak lawng si lo. Pum a thih hnu a thi kho lomi thlarau kha zungzal a mit lomi hell mei ah sual man thihnak tuar ding kan si. Cucu a tahchun i cuticun kha a dang kha duhsah tein kan kal lai i zei ruangah dah nihin ah tuzan lei hin a hmanthla ram hmanthla hi ka suai. Khrihfa pakhat a simi nih Pathian miphun Egypt ram ah sal kum zali sal an tang i Moses hmang in a hruai hna i an luat i Kanaan ram an lut timi cu a thei lomi Khrihfa pakhat hmanh um lo. Asinain zei ruang dah cu tuzan le kan cawn na thei maw? A ram hmanthlak na zoh chih lo ahcun na lung a piang kho lai lo. Hi van zoh law na lung a piang colh lai. Jacob nih a fale rawl cawk a fial ah khan hi lam hin zulh ko cu hi. An kir lei zong hi lam an zulh. Lili san a um maw? Kanaan ram le Israel, sorry, Egypt ram karlak ah rili sen um bal lo. Atu tiang na um lo. Kal ka tim lengmang nan ka kal khawh lomi cu hi lela zia ma hin ka kal hrim hrim lai Kanaan ram hi ti kal ti mi. Atu tiang Pathian nih lam kon lo. Tutan hi Denmark ka rat ahhin Denmark in ka kal lai ka ti i asinain nan theih bantukin Iran le Israel le USA an i doh lio pi si. Cu hlah selaw ka kal hrimhrim lai tutan hi. Zeicah va kal hi ka duh tuknak cu atu i ka chimmi vialte hi Kanaan ram i thil a cangmi le atu i Egypt ram i thil a cangmi vialte hi a hmun ah va zoh i Bible cu nan theih bantukin ki ka lo hma si. Bible hi ka rian bak si. Cucaah study Bible tiang in ka tuah. Mai ka study Bible ka tuahmi zong ah hin mu ram hmanthlak nih hin a kan suai chan hi zeidah si ti ahcun hi hi study Bible ah hin ram hmanthlak hi Bible sawsawh bantukin ka tuah lo kei cu. A hmanthlak a tam ning cu mu. Lai Bible thiang hmanthlak pali lawng nan hmuh lai. Khat, nih, thum, li, nga, ruk, sarih, riat, kua, hra, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ram hmanthlak 16 tiang ka chiah. Zeiruang ah Bible hi a ram hmanthlak he biatak tein ka rak cawn bal caah a si. Tin ka chiah i nihin ah hin kan van cawn chan taktak cu hi zoh hmanh hi Egypt ram le Canaan ram karlak ah rili sen a um bal lo. Atu tiang an um lo. Atu hna cun mu international highway ah hin ai dawh cem pawl cu mah hi si. Ca Egypt le Israel kha an cozah pahnih an ṭangṭi i hi lam an tuahmi ai dawh ning hi khuaruahhar bak si. Khat le motorka pali, khat le motorka pali chun zan hlan in an tliknak lam thlurpi si. Cuka cu va kal ka tim peng atu in ka kal kho rih lo. Atu ral a daih bak hin cun i kal zong kaa tim i hi lam thlurpi va zawh zong kaa tim. Pathian nih rem a ti ko lai. Di kha cu kal te lai. Kha zeidah kan cawn zo hi Egypt ram le Canaan ram karlak ah rili sen um bal ṭung lo hi lam thlurpi cu nin tiang um ko te. Zei ruang ah dah Moses nih hi Egypt saltannak a rak chuahpi ah khan rili sen an tan timi cu zei? Zo khi a hmanthlak na zoh lo lawng na lung piang cang lai khi. Hi lam thlurpi ah kal loin Pathian nih zoh hui tanglei ah a zuanter ciammam. Tanglei ka timi cu huai bot ka tun ca si cu. Huai bot cu phek an musal tanglei si lai lo. A zuanter ciammam i hika hin zan khat an riak hi hi zan khat tinak si. Ni khat an kal, zan khat an riak. A thaizing ni hnihnak an kal. Zan hnih an riak ṭhan. A thaizing an i thumnak bak ah zohhmanh hi rili sen timi cu an phan ko hi. Hi rili sen cu si. Lam mon tlau. Ka let to lam mon tlau. Tlau lo. Moses nih kha lam kha theih tuk. Zeiruang dah keng na kalpi hna? Pathian nih tinhmi a nei. Pathian tinhmi program hi a rak ṭha tuk i cucu zeidah a si? Nihin ah kan cawnmi tutan kan cawnmi Khrih vailam hi misual nangmah le keimah khamhnak hi misual khamhnak hi Pathian nih an thei fiang sual lai lo an lung a piang sual lai lo ti kha Pathian nih a ruah caah a miphun hna kha an kal bal lonak lam ah a kalpi hna i an lu lei khan minung 70 a um ciami 75 lawng an si kum 400 chungah zeizat dah an si an chuah khan Egypt ram an chuah khan minung zeizat nan thei maw Bible nih fiang tein a ṭialmi cu tingruk khakha an dihlak a si lo zeidah si ral an ton tikah ral doh khomi cu lawnglawng an si cucaah ral doh kho lomi ngakchia zeidah an si lai nu zeizat an si lai an dihlak ah a tlawm bik ah minung tingkul renglo an si minung tingkul renglo dah lam lo bakin an choi thluahmah ko hi rili sen hin phan hi. Mah hi rili sen an phan tikah cun hmailei an kal kho ti lo. Hnulei le kir khawh si lomi cu zo kan Bible cang chirchanmi hi a rak phan cang i mah hi kan rel hlan ah hin a cunglei te van rel ta u law caang hra in 12 tiang kha nan rel ta hna seh law ṭha tein ngai tuah usih. Hi thil a cangmi ṭha tein ngaih a hau. Exodus dal 14 caang hra in 12 tiang thang nawn in. Pharaoh nih khan a hun naih chin lengmang hna i cu lioah cun Izipt mi nih an hun nam cuahmah hna kha Israel mi nih cun an rak hmuh hna. An thin a phang i Bawipa sinah khan an au. Moses cu an thawh i, Izipt ram i thlan a um lo caah maw thetse ram hi thih awkah hin na kan chuahpi? Izipt ram in na kan chuahpi hi zeidah a si ti cu zo tuah ngat. Hi bantuk thil a tlung te lai ti kha kan kal hlan in kan in chim cang lo mei? Kan in thawh i, kannih cu kan kaltak ko, Izipt mi sal si ko u sih, kan in ti. Hika thetse ram i thihnak cun sal si kha kan caah a ṭha deuh, an ti. Oh, kha kan theih. Kha bia vialte kha a tlangkawmtu be pakhat lawng in kawm khawh si. Cu zei? Thlan. Izipt ram ah cun aw sal kan si nain kan thih tikah thlan kan nei kan i vui tawn. Zohhmanh Moses minung ting 20 reng lo thlan ngei lo in hika ah kan thi dih lai na hngal maw? A ruang cu Faro nih khan order a chuah i kal hna seh a ti i a thli thup in an zam lo. Siangpahrang Faro order in an kalmi si. Asinain an kal hnu ah Faro thinlung cu Pathian nih a thlen ciammam i va dawi hna ti si ko. A ralkap lak a ṭhawng bik, rangtum lak a ṭhawng bik, rangleng lak a ṭha bik, thim i an hnung an dawi ciammam hna i mah hi rili sen bak an phak hna cu. Van zoh hmanh khi hi rili sen bak ah hin Faro nih a fialmi hna ralkap cun an phak hna i kha an hmai ah rili sen a um. An hnung ah Egypt ralkap an um. Mah hi rili sen hi atu hman ram hmanthlak ka suaimi ahcun hi lema pahnih lawng si ko cu hi. My study Bible ka tuah lio ah hin Pathian nih ka zaangfah i Mirang study Bible hi phun sarih ka nei Hakha. A phun sarih tein ka zoh dih. Cuka ah ka a hleikhun in ka zohmi cu Dex Study Bible le Ryrie Study Bible le John MacArthur Study Bible kha biatak tein ka zohmi si. Cuka cu kaa zohchunh i cuka ka hmuhmi cu a bik tak in Dex an timi pa nih mah hika rili ser an tannak kha a va kal i a hmun bak ah lehla zia va tuah i zeitluk in dah a kauh timi kha a tah i cuka ah a ṭialmi cu meng 12 a si ti. Meng 12 lem ah pahnih lawng ka tuh ko si. A kauh ning a meng 12 si. A thuhnak bik kha a tah tikah khan piza le 70. Cucaah minung ṭhawnnak hi zeitik hmanh ah tan khawh lomi a si. Cucu hika study Bible in ṭha tein ki ka ṭial dih hi. Cucaah cun Bible hi ṭha tein theih na duh si ahcun study Bible zong hi cawh, zoh, rel u, an bawmh hna lai. Cuticun meng 12 a kaumi, piza le 70 a thukmi rili senpi cu an hmai a um i an hnung ah cun Faro ralkap hna rangleng he fe le nam he an ra i kha kan thah dih hna lai, kan ram i sui le ngun an i lakmi vialte kha kan kirpi dih ṭhan lai. An chuah lai ah khan Bible nih zeidah ṭial kha nan innpa le hna sui le ngun ṭamnak hal hna u ti an hal i ahohmanh a pe ngam lo men um lo. An pek dih khuaruahhar simi cu. Cucaah kha Egypt ram in an i kalpi mi sui le ngun vialte kha atu cu kan thah dih hna lai i kan ram in an i kalpi mi sui le ngun vialte kan kirpi dih lai. an rak au cang i cucaah cun an thin a phang tuk i an aunak kha kan theih. Cu lio bak ah Moses nih zei bia dah a chim kha kan tlangtarmi Mai he kan van rel tawn la ṭha nan ti mai khan nan nei ti lo maw? Thang nawn in he khan mu kha ṭha tein Pathian bia hi ngai mu. Cuti awlokchong vansang an um lio ah Moses nih an sinah bia chimmi kha kan van ngai lai i a ngai sih. Moses nih khan mi zapi cu a leh hna i, Nan thinphang hlah u, fek tein dir u law, nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hihi a si lai: Nihin i nan hmuhmi Izipt ram mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo, a ti. A va ṭha ka ti. Kha Baibal lehning cu a phun ai dan caah kei nih ka lehmi ka rel ve lai i ṭha tein van ngai mu. Nan Baibal kha zoh buin nan ngaih lai. Atu i a relmi bak kha ka van rel ve lai i. Moses nih mi zapi sinah, "Ṭih hlah u, dai tein um u law, nihin ah nan ca i a tuah laimi Jehovah khamhnak kha zoh u. Nan hmailei rili sen zong zoh hlah u. Nan hnunglei ah nanmah thah ding a rami nan ral zong zoh hlah u. Nan zoh ding i pakhat lawng a um. Nihin ah nan caah Jehovah nih a tuah laimi Bawipa timi kha Jehovah tiin kei cu ka thlen dih. Mah hi ka ka ruahnak an ka thleng lo. India ram i Bible siang kan kai lio ah kan sate nih ṭha tein an kan chimhmi si. Judah mi nih Pathian min chim kha an ngamh lo. Nawlbia pahra lakah a pathumnak cu Jehovah na Pathian min cu a sawsawh na chim lai lo timi nawlbia pahra lakah a pathumnak kha an ṭih tuk i Jehovah min chim kha an ṭih tuk caah an chim ngam ti lo i Jehovah timi aiawh ah khan anmah Hebrew holh in Adonai an ti. Cucu Mirang nih a sining te nan le Lord ti nan rak le. Mah kha Lai Bible an Bawipa ti an rak le. Jehovah timi chim an ngamh lo ruang i Jehovah aiawh ah an hmanmi Adonai ka si. Bible sianginn ah ṭha tuk in kan chim. Cu ruangah cun aw Bible ka leh a si ahcun Bawipa timi vialte hi Jehovah tiin ka thlen dih a hau. Ka thlen dih. Kei cu thla ka cam zongah Jehovah Pathian. Laimi hi mu kan Pathian min hmanh kan thei lo cu. Buddha bada pawl khi na Pathian min a ho tiah va hal law ngakchia zong tar zong an i ruat hrimhrim lai lo. Chikkhat ah din leh lai i ka Pathian min cu Korama Korama si. Muslim pawl khi va hal law na Pathian min a ho va ti law an i ruat hrimhrim lai lo. Ka Pathian min cu Allah ti colh ko lai. Hindu pawl khi na Pathian min a ho tiah va hal law aho man in ruat lai lo. Baramin an ti colh ko lai. Khrihfa belte kha na Pathian min a ho ti an hal i ho na si hnga aw. Khrihfa cu a Pathian min hmanh a thei ti lo. Cucu UPC nih caan rem tuk an in lak i nan Pathian min hmanh nan thei lo an ti. Asiah aho ti Jesuh an ti cu. Pathian min kha Jesuh an ruah cang. Missionary kha Laitlang ah an ra i Carson le Laura. Kan pa le pawl, kan nu le pawl kha kan pipu hna kha Khrihfa ah an van canter tikah thla nan cam lai an timi ahcun Carson le Laura nih Jehovah Pathian nan ti lai tiah an rak cawnpiak hna i kanmah tlang i Bungkhua pasitor van lo tiangin thlancam ah Jehovah Pathian an ti rih. Laimi Khrihfa hmasa paohpaoh nih Jehovah Pathian an ti. Asinain zei ruangah nihin ni ah ṭhangthar pawl nih Jehovah kan ti ti lo kan ti si ahcun Lai Bible thiang a rak chuah tikah Jehovah timi min pakhat hmanh um ti lo. Kan Lai Bible ruangah Pathian min kan tlau kan Pathian min zeidah si kan thei ti lo. Cucaah cun mah hika i Jehovah ti ka ṭialnak zong hi ka lehnak zong si. Ah, ka tin lo zongah Bible lettu ka si tikah Bible kong hi a herh deuhmi ka chimmi hi ka ngaithiam mu. A herh deuhmi ka chim lai. Cucaah cun atu nai ka ṭialmi Moses nih ṭih hlah u law dai tein um u. Lai Bible chang fek tein dir u a ti. Mirang Bible ahcun be still. Cu sullam cu zei dai tein um u cawl hrimhrim hlah u tinak si. Nihin ah nan caah Jehovah Pathian nih a tuah laimi khamnak hi zoh u. Cu a tuah laimi cu zei? Nihin ah nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ti lai lo ti hna. Kha lio ah khan Moses ralchanhtu Dathan nih khan zeidah chim nan thei maw? Mai film hi nan zoh bal maw? A mirang te hna, Mizo te hna, Mizo nan lehmi hi Mizo nan thiam tuk mu. Mizo in ka leh, an lehmi ka zoh kan nih chuah khawh ning cu mai ka zawn ah Moses nih nihin ah nan hmuhmi Egypt ralkap dah hi zeitik hmanh ah nan hmu ti lai lo a van ti tikah khan Moses ralchantu Dathan nih Mizo holh an chim cu a dik a dik i soi dik cia an lo kal anga min that vek anga te kan bu thei tawng. Ni nan an mu bi sip ralkap dai ti kan mu ti lai lo a man a man an ral lai kan tha di ti ka ti kan mu kho na lai mu khor si i Bible zong hi tha te nan na chawl ahcun mu Khuaruahhar si cu. Asinain Moses nih zei ti, oh ka, ka chimmi si lo. An ral lai an in tha hna lai na hmu ti lai lo ka ti rak si lo. A tak ah zeidah si? Bawipa nih Jehovah nih nan ral cu an dohpiak hna lai i nannih cu Lai Bible thiang zei ti zei hmanh nan tuah a herh lai lo. Nannih cu dai tein nan um ko lai. Kha bia kha Moses nih a van chim dih bakin Pathian lei a van zoh i zeitin Pathian nih cun Moses na kut ah zeidah kan pek? Ṭhiangṭhunh. Na ṭhiangṭhunh kha rili sen cungah hin thlir. Ṭhiangṭhunh cu van thlir i Pathian nih mah hi nichuah lei hin a fak taktak mi thlitu a van fial ciammam i an hmai i rili senpi cu a van chem tikah Bible chim ning tein an orhlei le an kehlei ah rili sen cu zei bantuk dah a um a ti? Vampang. Vampang vialte lakah a nem bikmi vampang cu zei vampang? Ti vampang. Pathian kut ah cun ti zong vampang ah piza le 70 Kha vampang kha a san ning cu piza le 70 vampang. Cuka vawlei ro ahcun zoh khi kan cawnmi taktak hi zoh u. Cu Pathian nih a sermi khamhnak ahcun vawlei ro ahcun Israel mi Pathian miphun cu an kal meng le nih si cu nu he nau he tar he an saṭil vialte an si. Cucaah khat lei ral ah an chuak dih. Kha. Nihin kan cawnmi ṭha tein ruat buin a hmanthlak zoh buin cawng mu. Egypt saltannak in Moses nih hruai na rili san tan ti cu nan theih dih ko lai. A sinah a ram hmanthlak he ṭha tein na zoh ahcun Pathian nih a tinhmi hi zeitluk in dah a rak ṭhat. Laimi nih a ram hmanthlak he kan cawng bal lo. Kha Israel mi khat le ral an chuah dih tikah cun rili sen kha i tong ṭhan selaw an him cang an luat cang selaw maw? Asinain khat le ral an chuak dih nain rili sen kha aa tong duh ve lo. Zei ruangah? Zeidah hngah? Hngah mi a nei. Moses nih a rak chimmi bia kha pakhat hmanh tlolh lo tein a tlin a herh caah rili sen cu vampang bantukin a dir ko rih i cuticun Izipt mi hna cu an lut ve ciammam i meng 12 si cu mu. A hmaisa bik an chuak dengmang i a hmanung bik kir manh lo fang fang in zoh hmanh. Pathian cu tlai bal lo. No. Kan Pathian hi a tlai bal lo. A caan hmaan te ah tutan hna hi mu visa hi ka sung bak cang ka ti. Zeicah zarhkar khat ah hin a hmu dingmi cu thanh colh ko hna. Kei cu zarhkar khat si selaw zarhkar hnih tiang ka thanh rih lo. Ka sung cang si ka ti. Cu hnu ah interview tuah ding an ka auh ai. Interview tuah timi an an lunghrinhmi lawnglawng interview an tuah. Cu interview tuahmi hi ka tuah ni zong ah mi pathum kan hmai ah an kal pakhat hmanh an hmu lo. Kei zong ka hmu hlei lo ka ti nain interview ka tuah ni ahcun Bawipa cu tlai bal lo i khuaruahhar simi cu hi study Bible hi kai ken cu interview tuahnak ken zong cu herh lo cu mu. Asinain ka zal chungah mah hi ka sanh lai kai ken ko lai timi ka thinlung an um peng i ka fapa Bible sianginn ah cawnpiaktu simi lecturer simi kha kaa ṭi ti. Ti nan tuah lai ti. Denmark ah Good Friday, Easter Sunday Bible camp an nei cawnpiaktu an ka sawm he ka ti. Si maw? Asia zei rian dah na ṭuan? An ka ti ko cu. Ai si lo. Na kal ding na nak ding Khrihfabu ka member zeizat dah an si ti ka rak thei hrimhrim lo. Ka ruahnak 120 hrawng kei ti. A rak dik cu hi khuaruahhar ngai. Ruahnak biachim ahcun a dik cem pawl si lo. Zei rian dah na ṭuan? Ka fapa cun holh le ṭha tein a leh i ka pa hi kum 54 Pathian biakhamhnak thawngṭha chim cang. Cun ka pa hi Pathian nih caṭial khawhnak a pek i cauk 50 reng lo a ṭial i cu hnu Baibal zong a leh a van ti bak ah khan mah kha pa kha mirang pa kha a mit au aa dang cang. Baibal na let maw ti aw zei version dah na leh ka ti a ka ti New King James Version ka leh ka ti. Cu hnu ah cun study Bible zong ka tuah colh ka ti. A khuaruahhar tuk cang i cu study Bible cu hmuh khawh si maw ti cang. Hmuh khawh ka ka zal te kha ka ka zipper kha ka chuah i hi ka ti. A a phaw ah Rualuk study Bible hi kan Reverend Dr. Rualuk ti pi ka a van zoh a lau cang. Ani kha thlalang nih a kan tan i a lenglei ta chunglei tuahnak kha inn ai lo te kha an van thawn i khan ka van chiah i kha van ka pe zoh ka duh tu ka ti a van pek a van zoh i so Laica cu si ko cu mu voikhat van ka ah cun a thei ti lo i ngol ding a ngol duh hrim ma a kau peng ko ti so si study Bible si ko a donghnak ah cun biahal ding zeihmanh ti lo khuaruahhar simi cu thank you sir a rak ka ti cu keimah le lam sir a rak ka ti cang le ke kan nih zong nih cun oh thank you sir ka hei ti ve ko cuka thaizing ah hin na passport rak la te mu thaizing ah lak ding in ka tuah lai a ti colh ko thaizing kan va lak i cu Visa cu a rak ṭhial ko. Ka hmuh ko cu. Hi ka rak ken cu hi. Mah hi ruang bak si ko cu a suning taktak cu mu. Mah ka tuahmi kha hmu, ka min kha hmu, visa ka soknak ah ka min vialte kha hmuh tikah aw mah hi maw si ti. Kha tikah khan cun amah kha zumtu ṭha bak a rak si ve cu. Visa zong cu ka pek i Pathian cu a tlai bal lo. Khuaruahhar ngaingai. Cucaah nihin ah kan i tonmi hna hi mu i ton sawsawh si lo. Kan i tonmi hi khuaruahhar taktak si. Minung khuaruahnak pin le Pathian nih khuakhanmi si. Cucaah cun zei ruangah hi kan Pathian nih rian a ṭuanmi hi. Cucaah cun a hmaisa bik an chuah dengmang a hmanung bik kir manh lo fangfang ah Pathian cu. Moses na kut ah zeidah chia ṭhiangṭhun rili cungah thlir ṭhan a van thlir tikah hi a hmaisa bik an chuah manh hlan le a hmanung bik an kir manh hlan ah rili sen cu ai tong i a luan kel in a luan tikah Egypt mi vialte cu cang 20 le cang riatnak kha van rel ta hung zaangfahnak ten 28 nak kha dal 14 cang 20 le cang riatnak nan hmu maw? Rel ni ko. Mai ina van rel seh mu ngai ngak ngai si. 28. Cang 28 ang riat na. Ti cu a kir i Ti cu a kir i Israel mi a dawitu vialte hna, rangleng vialte hna le a mongtu vialte hna le Faro ralkapbu vialte hna kha a phum dih hna. Pakhat hmanh an tang lo. Ha, lo kha pakhat hmanh tang lo ti. Pakhat hmanh an kir man lo, pakhat hmanh lan man lo. Rili sen in khuh dih ko hna. Khakha mu, khamhnak timi sawsawh si lo. Khuaruahhar khamhnak si. Cucaah cun van ka zul zaangfahnak ten rili sen hmangin Pathian nih a sermi khamhnak ah cun a thi dingmi vialte an nung i a nung dingmi vialte an thi dih. Cucu nan ruat bal maw? Israel pawl kha hika le ka van um lio ah Moses sinah zeidah an chim kha? Egypt ram ah thlan um lo ruangah maw thesa ram thi ding nan hruai? Pakhat hmanh kan nung lai lo hi. Kan thi dih lai hi. Cucaah a thi dingmi kha pakhat hmanh thi loin an nung dih i kan thah dih hna lai kan nung lai a timi Egypt ralkap tu kha pakhat hmanh nung loin zeitin an thi dih. Mah kha zeidah tahchun? Nihin ah na hngal maw? Pathian nih a sawsawh an khi thil kha tuah lo. Zeidah khakha tahchun? So hi kan cawnmi cu Khrih vailam i misual khamhnak. Cucaah rili sen nih a tahchunhmi cu vailam i Khrih thisen a luangmi. Atu nai ta hla kan sakmi kha Bawi Jesuh thi a chuakmi cu keimah caah sung bik. Ṭihnak le sualpalhnak chungin zei ka thlarau a din cang. Maw khuaruahhar tiva luang. Rili sen khat te ral i kan thi dih lai tiah thinphang thlarau ummi kha rili sen khat te le ral an um hni ahcun zoh hmanh u. Thinphan thlalaunak vialte ṭihnak vialte cu a zuang dih. Cucaah cun na ka Bible ah lam timi a voikhatnak khan a hlat cu. Sahui Cung Tum nih lam a duh lo ngaingai nan. Ani Sahui Cung Tum cu lam cu khuasia biaknak si ti. Bible ah lam a voikhatnak mak hi kan um cu hi. Zeiruang an lam? Biahalnak sal. Zeiruang an lam? An i lawm tuk cu te. Khat le an um lio ah kan thi dih lai thla na um lo an ti lio ah anmah tuahmi si loin Jehovah Pathian tuahmi khamhnak ah khat le ral an phak tikah cun ṭihnak le thinphannak vialte kha a tlau. An nunnak chungah hin minung holh i chim khawh lomi lawmhnak khom tikah Bible ah zei ti lam ko kha lam a voi khatnak si. Laitlang hi khuaruahhar simi cu khuate cheukhat ah meeting an tuah i lam kan pom hnga maw timi kha meeting an tuah cu. Laimi an hruh khawh ning. Laimi kan hruh ning ka ruah thlarau le kan va hruh khawh ning kan mit a au lo ning cu. An lam mi khi an pom ruang an lam rua te an ruat i Laimi lai lam kan pom lai pom lo ti meeting an tuah cu. Khuate cheukhat cu a kan pom lo si ahcun kan member pawl an kan chuahtak dih lai kha pom ko ne si an ti ve. Meeting ah lam pom kha bia an chah i zarhpi zing ah an meeting cu secretary nih rel kha kan hnu zara meeting kan tuah lam kan pom cang hi cu ca cun hmai zara cha chairman a lam lai lam a thiah colh. Ruat tu khuaruahhar lai bik a si ti. Lam an lam an pom ruangah meeting an tuah ruangah man lam hnga. A lam mi kha nu deuh ngawt an si cu mu. Pa pawl kan khuaruahhar tuk ve. Moses sinah an va ti thluahmah. Moses, Moses, lam kan pom maw? Ani Moses nih pom le pom lo dingah meeting zong kan tuah ṭung lo. Zaman an lam dih khi. Ah. Cuti sen zei ti awk ṭha. Meeting zong kan tuah manh lo si cu. Lam ko hna seh. An i lawm tuk cu te. Cucaah cun lam cu lunglawmhnak theipar men si. Cucaah Facebook ah ca ka ṭialmi kan nan hmu maw? Lunglawmhnak hi nomhnak nih a ruah ahcun a tlau cang. Cucaah lam hi nomh ruangah lam si lo, lunglawmh ruangah. Khamh i hngalh fian i lunglawmhnak neih ruangah. Delhi ka rak tlawn lio ah hin cate in bia an hal i sayapa lam hi zeitin dah na ruah an ti. Ka van le zeiti hmanh in ka ruat bal lo. Sia ti cun na kan leh o cun na hal ning te kan leh ko me cu zeitin dah na ruat zeiti hmanh ka ruat bal lo. Mi nih khamhnak a co ahcun mu holh in chim khawh lomi lawmhnak a nei. Kha Bible kha van zoh hmanh u. Peter kuat khatnak dal khat caang riat caang kua kha van zoh hmanh u. Mah hi kan cawn lio mi a ngaingai ti ahcun pumsa khamhnak dawh si cu. Pum khamhnak dawh si cu hi. Pum khamhnak zong an i lawm tuk i an lam ko. Lam a phu. Kannih nih kan comi khamhnak hi zei khamhnak dah a si? Kuat khat Peter dal khat caang riat caang kua kha van rel cang ne ngai si. Jesuh cu nan hmu na loin nan dawt. Cun nan hmuh ṭhiamṭhiam lo nain amah cu nan zumh. Cucaah nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak, a nganmi le a sunglawimi lawmhnak kha nan ngei. Kha nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah minung holh i chim khawh lomi lawmhnak, a nganmi le sunglawimi lawmhnak an neih tikah mi nih aa lawm tuk i a kun a bengh i a lam ko te. Cucun Delhi ahcun khamhnak naa hngalh fian i na lung aa lawmh ahcun lam ko. Ruah hau lo. Zeitin dah na ruah te ruah hau lo. A ruah zong ka ruat bal lo. Khamhnak na fian i na lung aa lawmh na lam. Asinain khamhnak fian ruang i lam si loin hoi an lam ai pat ti lungthawh sawsawh in an lam ahcun hell tiang in nan lam lai ka ti an ṭih khawh ning hell tiang lam cu an ṭih khawh ning cu mu cucaah cun Laimi hi Khrihfa ṭha tein inn ah ruat u. Bible a hmaisa bik lam kha hika kan hmuhmi si. Zeiruang nan lam an lung ai lawm. Hika le Moses nih a rak chimmi kan relmi kha zei. Nan ral cu Bawipa nih an dohpiak hna lai i nannih cu Lai Bible thiang te zeihmanh nan tuah a herh lai lo. Cucaah zoh khi rili sen khat le ral ah zeihmanh an tuah lo i an kut kha ti an si. Zeihmanh an tuah lo nain zeidah an si? Ka tuah cu biahalnak cu zeihmanh an tuah lo nain zeidah an si? Voi hnih kan hal cang hna voi thumnak zeihmanh an tuah lo nain zeidah an si? Hmm. Sile keimah van ka hal ve ne ka hal ning te khan van ka hal ne ko. Teitu an si. Cucu ron na thei lomi si cu. Zeihmanh an tuah lo na an dihlak in tar he no a ngakchia teitu an si dih. Ruat u. Laimi cu kan i zuam tuk nan teitu kan si kho ti lo. Annih cu pakhat man an i zuam lo. Pathian nih an ral a dohpiak hna i rili sin a thah dih hna i an ban in that hrimhrim lo. Cucaah an kut hi rili sin kam ah an si i an ral vialte a thimi kha an mit in hmuh tikah an chungah lawmhnak kha ti a khat i an kut i an sihmi cu amah te an kut kha poih ko te. An ral thimi vialte an hmuh tikah an kut cu poih thliahmah i anmah te. Ahohmanh nih lam zong an i fial lo. Lam na i fial som lam hna um cu. Ahohmanh i fial lo. An chungah lawmhnak a khah tikah lawmhnak na la. Cucu nihin i kan cawnmi hi zeitluk in dah biapit. Hi rili sen khamhnak timi hi Jesuh vailamtahnak thisen luannak bak a si. Cuticun kha zeikom hmanh sehlaw Mari sen bak an tan hin hi Kanaan ram hi direct in dengteo in pan hna sehlaw ni sarih lamkal si. Cucu pa a ṭhawngmi lawng te. Annih cu nu he tar he nau he sarih he an si caah ni 40 ah cun an phan ko ve lai timi si. Asinain kha A hmanthlak ka suai chan rak zoh ta u. Mah hi rili sen kam i an i lawmhnak an lam lio ah cun Moses nih kha za cang seh kal sih law an ti. Hihi Kanaan ram cu an panhmi cu sinan zoh hmanh khi tanglei ah an zuang thlia. Kanaan ram panh an si Kanaan ram an hlat chin le hika ah Mara hmun an phan i tian din din ah a kha tuk an ding kho ti lo. An zai. Rili sen kam ah an lam nain Mara hmun ah cun Zeinti? An zai. Pathian nih Moses sinah thing la law ti a van hlonh ti thing a van lak ti a hlonh lai ti khami vialte kha a thlum ṭhan dih lawmhnak in an khat ṭhan i an zuang ṭhan i zoh hmanh hi hika hin Sinai tlang timi um cu hi Sinai tlang le Lazi ka kal lomi cu ka thin a hung tuk atu tiang in Sinai tlang si. Sinai tlang hram ah hin kum hnih le thla khat an um. Sinai tlang ah kum hnih le thla khat um i nawlbia pahra khan lak i cuticun nawlbia pahra kha Moses nih a va lak tikah khan ni 40 le zan 40 a rauh lio ah Aaron nih sui cawfa rak ser i an rak lam ṭhan cu. Sui cawfa hma in lam ṭhan cu te. Rili sen kam ah cun Bawipa thangṭhat in la ka sa la an lam i Sinai tlang ah cun cawtum thangṭhat in la an lam ṭhan ṭhiam. Minung cu khuaruahar si ti. Moses cu a thin a hung tuk i Pathian pekmi lungtlap pahnih bak kha a hlonh ciammam i a kuai dih i Cuticun Moses nih kha ahodah Pathian le a ṭangmi nan um maw? Ka sinah ra u a kawh hna i miphun 12 lakah miphun pakhat lawnglawng nih an panh i Levi mi an ra i nan vainam i chuah u law that hna u. An thah hna i cu ni ah minung zeidah an thah? A theitu pakhat tal nan um maw? Zeidah? 3000. Cu hna cu theih a hau cu. Nawlbia a chuah ni ah mi 3000 an thi i Pentecost ni ah Peter nih velngeihnak thawngṭha bia a phuan tikah Minung zeizat dah hrin ṭhan? 3000. Kha nan philh sual lai van ka zul ta u. Nawlbia a chuah ni ah mi 3000 an thi i zaangfahnak a chuah ni ah mi 3000 an nung. Nawlbia le zaangfahnak hna hi ṭhen a hau i Laimi nih a ṭhen kan thiam lo i atu hika ka phak hnu zong ah Facebook ah an ka hal ṭhan. Laimi nih kan lung a piang hrimhrim lo Bible umtuning kan thei lo tikah cuticun Levi mi lawnglawng kha an rat tikah cun Exodus cauk a dih i Leviticus timi kha a ra i tlangbawi rianṭuannak hika hin a dong i cu hnu ah cun Number timi cu an milu khan i rel cang. Zeicah Kanaan ram kan naih pah cang caah Kanaan ram kan phak tikah ral a do khomi zeizat dah kan si milu khan van rel i cu milu an rel ruangah Pathian kha a lung a tling ti lo i keimah nakin nanmah nan i bochan deuh. Cucaah cun zohhmanh hi Kanaan ram an naih ngai cang nain an hong kir ṭhan i rili sen an chuahnak an phan dengmang hi tin hi an kai ṭhan i hi ramcar vialte hi tin an i hel i hika ah an phan ṭhan i an hruaitu Moses zong a thi. Izipt ram in a chuakmi vialte an dihlak in mi pahnih dah ti lo cun thi dih i hi ramcar kum sawm din rau i Moses zong a thi. Moses a thih hnu ah Joshua nih leadership a van lak i hruaitu sinak kha an hruai an an pa Abraham Pathian nih a kawh i a luhnak lam bak ah khan Joshua nih a luhpi hna i Jordan tivan tan i Kanaan an lut. Rili sen cu Khrih vailam tahchunhnak si. Ramcar kum sawm lian vahnak kha hi ramcar hi zumtu leicung nun a si i cu hnu ah cun Jordan tiva an tan i Jordan tiva nih a tahchunhmi cu pum thihnak mithi kan ṭhutpi zei hla dah kan sak tawn? Jordan tiva kam kan sak tawnmi kha Jordan tiva nih pum thihnak kha tahchun i Jordan tiva an van tan le cangka khan Pathian pekmi Kanaan ram ah an lut colh i cucu Kanaan ram nih zeidah tahchun? Van Kanaan. Ka rianṭuanpi hawipa Khen nih hla a phuahmi cu a ṭha lawlaw. Van Kanaan ram pan in thlarau hruaimi kan si. Annih cu lei Kanaan an panh cu. Kannih cu van Kanaan kan panh. Abraham, Moses he zei holh dah kan hman lai? Van holh kan hman lo si ahcun kan buai bak lai lai mi cu van phak hnu zongah holh phun 47 kan nei. Mah holh cio he kan kai ahcun mu a buai thlak cu ahcun van holh kan hmang cang lai. Minung i ṭial chommi lei member kan si lo. Pathian thinlung sungah thisen ṭialmi kan si. Hi hla hna hi a sunglawi bakmi si. Cuticun hi Kanaan ram an lut mu. Ral an do i Joshua he ral a tei hna. Cucaah ram an i phaw. Nannih kan um u, nannih kan um u, nannih miphun kan um u, ram kan i phaw dih. Jordan tiva, Jordan tiva ral ah hin miphun pahnih le cheu cu an um i Cuticun ral an tei dai. Asinain Joshua thih bak in zeidah cang? Nan thei maw? Joshua cauk changtu kha zei cauk dah si? Biaceihtu. Kha biaceihtu timi kha Joshua thih bak khan Pathian miphun nih an Pathian hnunglei an chit i milem an biak ṭhan tikah Pathian nih dan a tat hna i Joshua nih a teimi miphun vialte kha a dirter ṭhan i a uk dih hna i an van a sang tu Pathian sin an au i Pathian nih teitu ralbawi a pek hna i kha ralbawi paoh kha biaceihtu an si i cuticun martial law ralkap uknak tangah kum 300 reng lo an um. Minung hi mu ralkap uknak kan herh caan um. Meithal par an kan sawh lo ahcun mu minung hi kan sual tuk i cucaah cun Pathian miphun hna hi Kanaan ram ah martial law ralkap uknak tangah kum 300 reng lo an um i cu hnu ah Samuel sin an ra an chim kha Samuel nangmah le na tar na fale nih le na lam an zul lo cucaah cun siangpahrang kan peh an ti. Kum 300 hnu ah siangpahrang uknak king system ah an lut i siangpahrang hmaisa bik aho Saul a pumrua zong a ṭha mirum chungkhar si asinain a thinlung kha Pathian nawlbia zulh lonak si caah Pathian nih a hlawt i a donghnak ah amah le mah ai that. Pahnihnak ah David Pathian nih zeiti ka lungput a ngeimi mipa ka hmuh cang. I have found the man after my heart. Ka lungput bak a ngeimi mipa kai hmuh. Cucaah cun David cu a thih tiangin siangpahrang ṭuan. A pathumnak a ho? Solomon. Pathian sinah fimnak a hal. Pathian ai lawm tuk fimnak a pek. A hal lomi rumnak zong a chap. Sinain Solomon siangpahrang zeitin dah donghnak si? Pathian nih zeitilei hmanh i a ngaihthiam khawh lomi milem biaknak sual ah a tlu i Pathian a ṭhat khawh ning cu Solomon nangmah ruangah si loin na pa David ruangah na nun lio ahcun dan kan tat lai lo na na thih hnu ahcun maw an rawk dih lai. Solomon a van thi bak i a to a ṭhutdan pi a lawng i Solomon ṭhutdan kha mu Laimi kan neihmi vialte fonh sel a cawk kho lai lo. Zeicah vawlei cung lungvar ṭha bik an ṭamhmi ṭhutdan si. Cu ṭhutdan pi cu a lawng ko cu. Solomon a thih tikah a lawng i zeidah cang nan thei maw? Khat lei khaan ah nu pakhat nih a fate a rak hruai. Pate, na pa ṭhutdan lawng nangmah ṭhutnak ding si. Cu a chimmi cu khat lei khaan ummi nih an rak theih. A fa he rak chuak ve. Na ningzak lo maw? Na fa ṭhu lai lo. Keimah fa ṭhu lai. Khat lei khaan ummi nan theih ṭhan i. Dai u, dai u, zawng hna. Nan fa ṭhu lai lo, keimah fa ṭhu lai. Solomon ṭhutdan an i cuh ciammam i zeidah cang? A lai bak in an cheu i Solomon ṭhutdan cu. Khat lei kha Cunglei ah Samaria khualipi ah, khatlei kha Jerusalem ah. Kanaan ram cu siangpahrang pahnih ukmi ram ah ai ṭhen i an ral do ti loin van peh hnik u an ral do ti loin anmah le anmah mi nawng hlain do ti loin CB le CC an i do. Facebook zong ah ka rak ṭial kha. Mah hi tuanbia hi kan lo ko cang ee. Ṭhutdan i cu in hi ram cu aa ṭhen i cunglei siangpahrang nih tanglei thah ai timi tanglei nih cunglei thah timi an ral lo ti lo anmah le mah an do. Cu ruangah zeidah cang? Pathian nih mah hi Assyria cozah hi sobul ah a van hman ciammang i cunglei pennak Samaria khualipi kha zeizat ah zeitik kum ah nan thei maw? BC 722 kum bak ah a rak den di an fale sa tiang a eiter hna. Nu nih a fa dawtmi sa eimi cu vawlei cungah ṭih a nung bikmi si. Cu tiang dirhmun a si. Cuticun sal ah miphun pahra kha sal ah lak dih. Tanglei miphun pahnih an tang i Pathian nih Jeremiah a thlah i Jeremiah nih siangpahrang inn ah kal i nang zong naa ngaihchih lo ahcun cunglei i nan unau hna bantuk sal ah nan tang dih lai ti. Siangpahrang nih thong a thla u hna chet mai pa hi ti thong an thlak. Chuah cang u chim ngam ti lai lo an ti. An van chuah i zei chim ngam lo nem mam a thong tlak lak nak hlan nak pai fak deuh an chim. An siangpahrang pa cu a cal ah sawi. Nang zong hi naa ngaichih lo a si ahcun mu na rau bak lai lo kha Babylon ah sal ah na tang lai i cuka na thi lai. Pathian prophet bi chimmi kha an ngai ti lo i Pathian nih Babylon cozah cu a van thlah ciammam i hi ramcar vialte hin an rak rai. Jerusalem kha deng teu in rak panh i zeitik kum ah nan thei maw? BC 586 kum bak ah khan sal ah la Kanaan ram cu a ngeitu um ti loin cunglei pennak Assyria sal a tang i tanglei pennak Babylon sal tang cu ram cu lawng. Cu tikah mah hi Babylon i sal an tannak ah hin Pathian prophet kha an i tel i Daniel zong aa tel i Ezekiel zong kha aa tel i Babylon nih hin zeidah a tuahter hna ti ahcun tlakrawh an thiam tuk ti kha theih i mah hi Babylon River an timi Babylon tiva pawng ah tlakrawh kha serter hna i lamter cuahmah i cuka ahcun an rian an ṭuan cuahmah i an thazaang a dih tikah khan an ṭuan kho ti lo i tlakrawh kha nawncek a lamhmi zong a ke kha phawi kho ti lo i Babylon pawl nih a titer sing maw van tu hni van tuk i van huai a tho kho hlei lo a tuah kho hlei lo ee a tha dih cang si ka ti Babylon pawl cu meeting an tuah i rawl kan pe hna lai maw ti Zeica ei le din thazaang ca ti si. Ei din an hau ti si. Meeting an tuah rawl man kha an chut an van tuak an van tuak tikah an tuanmi man le rawl man an tuak tikah rawl kan pek hna cun a sung pawl ai. Cucun pe hna lo an ti. Cuticun rianṭuan kho ti lomi Pathian miphun cu tlangval pahnih an ra i pakhat nih ka in kan tlaih i pakhat nih a kerek na tlaih i khat nih ti mai tiva hin a hlonh i cuka tiva ahcun tisar tlam nih a ka a rak an cang. Tisar tlam ka bak a hlonh phuk dolh lai. Pathian miphun cu tisar tlam rawl ah an i cang dih. Ṭha tein ruah awk a tlak. Mah hi na hi mu a tuanmi hin nan cawng bal lai lo. Cawn a hau theih hi a rak herh bak. Cuticun a donghnak ah cun mai Persia hi nihin ah Iran mah kha Persia cozah kha Iran kha Pathian nih a hman i Cyrus a hman i Pathian nih Cyrus hmangin Babylon a rak tukter i Chizaw nih zu a seh bantuk bak in a tei i cu hnu ahcun Syria a kal i Syria a kal i Asia Minor a kal i Greek ah a kal i Rome tiang a kal i tanglei ah Egypt tiang in a kal i vawleicung ram zeizat dah uk ram za le 27 India tiang in uk ti kha Cunih cun luatnak darkhing a tumter hna i kha Pathian miphun hna nan khua hlam u law cuticun Jerusalem lei kal dingin an puan an tom i an ra. Jerusalem an phak tikah an ṭap den te thia ta dih. An khualipi dawt cu vutcam ah a cang. An hmuh tikah aw zeiti san kan can. Ka ruahmi cu Thlantlang hi ni nikhat an rak kir te lai. Jerusalem an rak kir an mitthli a tla an ṭah bantuk Thlantlang zong ah hin ṭahnak an pi a phan te lai. Cuticun Jerusalem cu an phak hnuah zan ah an i hngilh ngam ti lo. Zeicah Jerusalem kulhnak vampang vialte a rawk dih. Cucaah cun Pathian nih Nehemiah hmangin hi Persia siangpahrang pa sinah ummi Nehemiah kha a rak kir i Jerusalem kulhnak vampang vialte a remh i a lim. Cu hnuah khualai fang i Solomon Temple vutcam ah aa cangmi kha Zerubbabel le Joshua hmangin a van dirhter ciammam i temple an van dirh. Jerusalem kulhnak vampang vialte an dirh tikah an i lawm tuk i Pathian sin lawmnak bia an chim i cucu Biakam Hlun i revival lakah a ngan cemmi revival timi si. Lawmhnak in an khat i cuticun kha tha tein na ngai ti. Cuticun Biakam Hlun a dong. Temple an van sak di Pathian sinah pekchanhnak an neih bak ah BC 400 ah Biakam Hlun a dong. Biakam thar le a chuak rih lo. A karlak ah kum zeizat um? Biakam hlun le biakam thar karlak ah kum zeizat um? Nan thei maw? Khi ka ṭial ko cu teh. Kum 400. Cu kum 400 ahcun zei thil dah a cang timi kha Laimi nih an theih lo tuk caah my study Bible ka tuahmi ah hin hi hika han Biakam Hlun dih cu mu Malaki kha Biakam Hlun le Biakam Thar karlak thil umtuning kha ka ṭial i tlap khat, tlap hnih, tlap thum, tlap li kha hi hi Biakam Thar colh hi tlap li bak ṭial i Biakam Hlun le Biakam Thar karlak kum 400 chungah zei thil pawl dah a rak cang timi kha Laimi tampi nih an theih lo caah khan khakha hi study Bible hin ka chiah i nihin ah hin thil pahnih te kha a rannak in ka kal lai mu. A rannak in ka kal lai hi theih i ti mu. Saltannak in an kir i kum 100 hmanh an kal hlan ah an Pathian hnunglei an chi ṭhan i Pathian nih thluachuah van pek i an van rum tikah Pathian kha hnung le an chi ṭhan i cucaah Pathian nih zeidah hman zoh hi mai Greek cozah hi Greek cozah hi Jerusalem a rak panh i zeitik kum ah BC 333 kum ah cu Greek cozah nih cun Jerusalem khuapi cu a lak ṭhan i an temple hmun thiang bik ah Judah mi nih an fih bikmi vok thisen in raithawi piak hna i an zoh i aye ka thi ai an nung ko nain kan thi ai an temple ah vok thisen in Greek cozah nih raithawi min hmuh tikah ka thi ai cucaah rau an ti Maccabi an timi pa nih a unau pawl kha sawm ciammam i Greek cozah hi kan doh lai an ti. An do i BC 186 kum ah independent an van lak ciammam i Greek cozah cu an tei. Cuticun Jerusalem i temple Greek cozah nih a thurtermi kha an van thenh i nihin ni tiangah an philh lomi thil pakhat ah a cang. Kha atu cu Pathian nih thluachuah kan pek cang lai ti thluachuah pek ko hna. Asinain kum 100 fai an van kal hi dah cang nan thei maw? An Pathian kha hnunglei an chit ṭhan i milem an bia ṭhan i Pathian nih a lem in an lem cang hna ti zoh hi. Ho? Rom. Ni 15 ah Rom kal ding in an ka ti i ka rak phak hlan ah hin an rak timhlamh cang i tutan ah Rom ka hmuh laimi cu a sunglawi ngaingai. Mah hi Rom cozah hi Mediterranean rilipi ah a ra ciammai ka hin Kret tikulh a um i cuka aa din i Kret tikulh aa dinhnak in a ra i Jerusalem cu zeitik kum ah nan thei maw? BC 63 kum ah Jerusalem cu a rak uk ṭhan i Rom cozah nih an lung a fak tuk hringhran cang i Rom cozah kan doh lai an ti. Hriamtlai phu nih dir i an hruaitu pa cu Ben Hur si. Nan theih dingmi cu Jesuh hnuzultu 12 lakah khan Ben Hur tangah ummi hriamtlai phu pahnih an i tel. Jesuh hnuzultu 12 lakah khan. Cuticun Rom cozah cu an doh ciammam i zeitluk in dah an tei lo timi tahchunhnak an lakmi cu vui nganpi vui pa a cang khi lam ah a kal cuahmah ko i lamchak le lamthlang in uico pawl nih bau bau an rak ti i vui papi nih cun a bohtu uico a zoh hmanh zoh duh lo mah kal ning te kha vuipi kha Rom cozah si a bohtu kha Ben Hur le hriamtlai phu pawl an si. An tei kho ti lo tik i cu ruangah cun Jerusalem vampang ah an va kal i an ṭap i Aw Yahweh Pathian hlanlio kan prophecy nih na kan kamhmi Messiah kha kan pe cang law Messiah kan pe cang law te vampang an ṭap i atu tiangin ṭahnak vampang an ṭahnak a hram cu mah kha ruang si cu. Cucun Pathian nih an ṭahnak aw cu ngai i Mai Rom cozah nih a uk lio bak ah BC zeizat 4 kum ah BC 4 bak ah Pathian nih ee siseh mu ti Messiah cu ngaknu thiang Mary pawinak in a thlah i a pek hna i Asinain khuaruahhar simi cu zei? Nang cu kan in halmi Messiah na si lo an ti ṭhan ai. Judah mi nih nang cu na si lo ka si ko. Jerusalem hauka ah Jesuh caṭap ruangmang. Aw Jerusalem, Jerusalem, arpi nih a fale thlatang ah huh a timh bantukin voi zeizat dah huh kan timh? Na ka duh lo maw? Zohhmanh naa ngaihchih te lai. Jesuh ca ṭap ruangmang cu hau kan. Cuticun a donghnak ah nang cu kan Messiah na si lo. Vailam ah tau an au i thaizing Good Friday ni kan cawn dingmi cu kan phak cu ruat hmanh u kan phak ning hi mu Good Friday ni kan phak ning hi nang cu kan Messiah na si lo. Pilate nih a ruah awk a hngal lo ai zeidah tuah kha Jesuh kha voi thum bak thlah tim a thlah kho ti lo a ṭih tuk cang Judah mi kha na ngamh ahcun thlah na thlah cun Caesar siangpahrang hawi na si ti lai lo ehe cu ti ka pe ne u ti an van pek i mi zapi hmai a kut ai ṭawl i mah hi mah miding pa thisen ah hin kei cu ka thiang kut ai ṭawl i cu lio ah Judah mi nih zei bia an chim? Amah thisen cu kanmah le kan techin kan fapar tiang kan tlak seh. Jesuh thisen ah chiat an i serh i cucaah zeidah cang nan thei maw? Jerusalem khualipi cu BC sorry AD 70 kum bak ah Rom ralbawipa General Titus nih Jerusalem cu hraw cikcek a temple he vawleicung ramdang vialte an zam i Europe ah an kal zam thluahmah i Germany ram ah kan zam ah a ṭha cem ko lai an ti. Germany ram ah tam cem an zam Judah mi cu. Pathian nih Hitler sinah bia chim i kha ka fapa thisen ah chiat aa sermi na ram an rak zam kha rak that hna. Jesuh thisen i chiat aa sermi Pathian miphun cu Hitler nih zeizat dah thah hna? A ting in ting 60. Vawleicung minung kan tuanbia hin mu minung pakhat nih a minung hawi a that tam bik cu Hitler. A thahmi hna cu Pathian miphun kan si. Jesuh thisen ah chiat an i serh. Tuzan lei hin mu Jesuh thisen hi zeirel lo in na um sual a si ahcun na ton dingmi chiatserhnak zong zeitluk na fah lai. Philh hrimhrim lo. Cuticun mah hi Rom cozah uknak tangah hin Pathian nih a fapa Messiah vawlei ser hlan ah a rak ruah ciami a khaukhih ciami cu a rak thlah i cuticun kan caah vailamtahnak thing cungah a sunglawimi a nunnak kha a pek i cucu vawleicung Khrihfa nih kum khat ah voikhat Good Friday tiah Mirang nih an timi cu thaizing kan phan kan zoh lai cu mu 8 le cheu tiang nan ti si lo maw kha? Tlawmpal ten ka ngaithiam mu. Thaizing Good Friday kan phak cang lai caah khan kan phak hlan deuh fak ah hin thaizing kan cawn dingmi Good Friday kong kan lung a piannak dingah a kan bawmtu ding paruknak hi caan tawite lai ka van chim rih lai. Cu zeidah a si ahcun vailamtahnak vawlei tuanbia i a langh ning AD 33 hrawng ah Jesuh vailamtahnak kha an rak khenh chihmi hi kha vailamtahnak kha tutan ah hla kan sakmi mu tutan atu naite zong kan sak kha a cang hnihnak kha zeidah a si kha vailamtahnak zeitluk vawlei zom tai a in ti kha zeitluk in dah vailamtahnak hi vawlei nih an rak zomhtaih tiah cun a tuanbia vailamtahnak vawlei tuanbia a langh ning na cawn lawnglawng ah na hngalh lai i pakhatnak ah na theih dingmi cu vawlei cungah hin vailamtahnak timi a hmaisa bik ah a hmangtu cu an min ah Phoenicia timi an si i mah hi Mediterranean tikulh Crete tikulh ah hin hika zawn tein an rak um. A hnu ah Kanaan ram pawng tein an rak pem i hika zawn hin an i ṭhial. Hika i an min kha an i, an i put hika hin zong Phoenicia timi a si. Phoenicia timi miphun hi Jesuh chuah hlan BC 70 hrawng ah kha misual khun thahnak ah an rak hman. Cucu philh hrimhrim hlah u. Vawlei cungah vailamtahnak a hmaisa bik a hmangtu cu an miphun cu sawm Phoenician si. Zeitik caan ah BC timi cu before Christ tinak si ko i Khrih chuah hlan kum 70 hrawng ah khan an minung hawi kha zaangfah zawnruahnak um bak loin an tlaih hna i vailam ah an rak tah hna. Cucu vawlei cungah vailamtahnak a hmang hmaisa bik an si. Pahnihnak ah aho nih dah hman ṭhan tiah cun Rom. Rom cozah nih Jerusalem a rak uk hlan ah hin a rai BC 63 kum ah Keret tikulh aa din. Keret tikulh hi Phoenicia mi pawl nih vailamtahnak an minung hawi an thahmi kha Rom nih a zoh. Ziah mah hi zei ruang ah nan tuah tiah a hal hna. Phoenicia miphun nih an lehmi cu kan miphun lakah hin sualnak an tuah lengmang nak hnga lo mai sualnak tuahtu vailam kan tah tikah mi nih an hmuh tikah an ṭih i sualnak tuah an ngamh ti lo. Cu ruangah cun kan tuahmi si ti Rome cozah kai cawn ve lai ti. Rome cozah nih ai cawn i kha Rome nih ai cawn ve i Vailamtah phun thum, X vailam, ti cafang ngan vailam, Jesuh an tahnak vailam. Mai vailam tahnak phun thum ah hin misual rel cawk lo a rak thah hna. Kha ruat hmanh u. Cucaah Jerusalem a uk tikah Pathian miphun nih cun mi an thahnak cu lungcheh a si. Asinain Rom nih a uk tikah misual kha lung a chep ti hna lo. Keimah kut ah rak ka pe u. Ti. Cuticun Rom kut an phak tikah cun mai vailam tahnak phun thum hin vailam a tah hna. Cucaah Jesuh vailam an tahnak kha Matthai, Marka, Luka, Johan nih zei an ti? An pathu an pali ten luruh mun ai ralring lo cheukhat nih luruh tlang nan ti. Luruh tlang ti hlah u. Bible nih a ti lo. Hmun luruh hmun. The place of skull. Skull cu luruh si. Place a si. Zei ruangah dah luruh hmun si? Roma cozah nih vailamtahnak phun thum ah misual kha a rak tah hna i a hramthawk ah cun an ruak lak kha sian. Asinain an hnu order a chuah ṭhan i vailam kan tahmi hna an ruak la ti hlah u. Ruak lak siang ti lo i. Cuticun vailam a tahtu ralkap kha an ṭin tikah mulukolh timi langta a ra i an thih hlan bak ah vailam cung an mitmu khoih i an ril ka khoih ei dih hna i an tangah a tla bik ah sihal nih an ei hna i cucaah Calvary tlang timi cu minung luruh le banruh le keruh in a khat i Judah tuanbia ṭialtu Josephus nih a chimmi cu Nazareth Jesuh an timi pa luruh hmun Calvary tlang i vailam an tah lio ah hin cuka hmun na kal tikah vawlei lamh ka duh na ti ahcun ṭhiangṭhunh nai ken la a herh lai ti. Zeicah? Minung ruh kha tam tuk cang i cu minung ruh ṭhiangṭhunh in khi tikin na van hai lawnglawng ah na ke nih vawlei a phan lai. Cu lo cun ruh cungah ka lau cang. Vawlei cung i tuanbia ṭialtu lakah an zumh bikmi Josephus timi pa nih a rak ṭial. Cucaah cun ṭha tein ruat u. Hla kan sakmi hna hi mu a sullam thei lo in sa hlah u. Vailamtahnak zeitluk vawlei zomtaih ah an rak zomhtaih ning hi mu a min chim zong an duh lo. Zeicah minung luruh le banruh a khahnak hmun a si. Tlang vialte lakah tlang fihnung bik, tlang vialte lakah tlang ṭihnung bik, tlang vialte lakah tlang tuksum bik an timi cu Rome cozah nih Phoenicia miphun tuah ning ai cawn i vailamtahnak phun thum ah misual a rak tahnak hmun ka si. Cucaah mi nih an zomhtaih bikmi tlang, an fih bikmi tlang kha bia kan hal hna le ka dongh cang lai mu. Cuka ah Jesuh kha vailam an tah ve tikah Jesuh cu misual cu ma si ve? Phoenicia le Rom nih vailam ah tahmi minung cu misual lawng, misual sawsawh hmanh si lo. Nungtlak lo an ruahmi bak kha vailam an tah hna. Cuka Jesuh cu an tah ve tikah zoh u, Buddha bada pawl nih cun nan Jesuh kha a sual ruangah vailam an tah an ti. Atu tiangah Muslim pawl nih teh ti nan thei maw? Muslim pawl cu Khrihfa nan hei hruh khawh ning zei Jesuh na vailam an tah nan hei ti. Zei an tah lo maw? Muslim tah nem mam lo. Vailam tahnak an kalpi lio ah pei a put kho ti lo i vailam pu kho ti lo a tluk i kha tikah khan Rom ralkap pawl nih khualtlawng pa Sairin mi Simon kha an tlaih i a vailam tah an putter kha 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 Calvary ta kan phak tikah Rom ralkap nih cun an thleidang kho ti lo i Jesuh vailam tahnak a chawngtu pa Simon tu kha an tah i Jesuh amah tu cu Calvary tlang hrambur lakah a rak ṭhu i a ni kur kur ko an ti cu. Cucu Muslim pawl an Koran ca um cu. Zeitluk dah an rak zomhtaih. Buddha ba nih zeitluk an rak zomhtaih. Rom nih zeitluk an rak zomhtaih. Hi ram vawlei Rom nih a ukmi vawlei vial Roman Empire an timi vawlei vialte nih vailam tahnak timi cu zeitluk in dah an rak zomhtaih. Cucaah hlasertu nan sermi hi mu. Vailamtahnak zeitluk vawlei zomhtaih in siseh kei ca duhnak si an rak timi kha hi tuanbia hna na theih lo si ahcun sak sawsawh na na sak lai. Nihin ah kan theih cang i kha thaizing cu a tuah biatlang kan van kawm lai i hi pahnih nih a langhtermi cu tei vailamtahnak timi cu zeidah si? Misual khun thahnak a si. Misual khun hna thahnak a si. Cucu tlangkawmnak si ko. Mah cucu vawleicung history zumh awk a tlak bak bik ka bah tamai nih a fiantermi world history bak nih a fiantermi si. Cucaah Matthai, Marka, Luka zong ah luruh hmun an rak tinak zong a si. Cucaah biahalnak chuak. Zei bia kan hal lai? Misual thahnak ah Jesuh kha vailam an rak thah ve tikah Jesuh kha misual si maw? Zeitin dah nan theih? Ha? Zeitin nan theih? Zeitin eh? Kha. Jesuh cu misual a si ve maw ti si lo kan timi cu kan ṭanh cu teh Jesuh cu kan zumhmi si kan ṭanhmi si misual a si lo kan timi hin kan ṭanhmi pa kan zumhmi pa cu kan ti awk si ko. Asinain vawlei nih bia an kan hal ahcun zeitindah misual a si lo ti na theih? Vawlei nih kan hal hna seh law zeitindah phi kan pek lai? A phi pakhat lawng a um. Zei a si? Misual a si lo kan tinak cu kan ruahnak kan chim lo zei? Bible nih a chim. A palh kho lomi Bible nih a chim. Cucu thaizing ah Pathian nih rem kan i tong lai i tutan i Good Friday le nan sin ka rat ai tonmi cu thluachuahnak nganpi ah Pathian nih canter a duh ca si i Jesuh cu misual thahnak vailam ah an thah tikah misual a si ve maw? Cucu thaizing ah kan zoh lai i thaizing i kan zoh ding mi hi a number in hihi number paruk si number pasarihnak thaizing ah kan zoh lai. Number pasarih timi paohpaoh cu Bible ah Pathian he aa pehtlaimi si caah Mirang nih lucky seven an rak ti tawnmi hna hi. Thaizing cu number pasarih kan zoh lai i zeidah kan cawn lai? Good Friday. Kha kha thaizing kan cawn dingmi si. A ni bak ah Good Friday ni ah zei thil set dah rak um timi kha Bible bak in kan zoh lai kan cawng lai. Nihin ah nikhatnak kan i tong i a sunglawi tuk. Thaizing ah nangmah i philh hlah law cun ngai ve seh tiah na sia a herhmi cu sawm hna u. Mu sawm bak u. Good Friday ni hi zei ni set dah rak si? Cuka Jesuh vailam an tah tikah zeiti set in a Bible nih a cawnpiak timi kha thaizing ah kan zoh te lai. Pathian nih kan dihlak ca thar thluachuahnak kan pek pe ko seh. Amen. Hallelujah. Tha tuk ko lo maw? Amak lawlaw si. Naya kan chim lio ka ruah ti. Bible siang tampi kaimi tluk kan si ko tiah ka ruah a chimmi pawl kha. Hi Bible siang hmanh ah kha tluk detail in a kan chimh lonak hmun um. Khi nitin kan nunnak application caah mu tha tuk in kan.